Ba kansara bo nibagira ngu obwahati disiturikiti teine sente zirikumara kandi bahamize ngu baaza omu by'okugurira ceyamaani motoka nsya nibahendera bataine eki bakozire ahu bashabiire abany'ishengyero ba Rukungiri kuba nibo baarwana ahari ceyamaani kureeba ngu yaatunga motoka. It is very costly and I believe if we are to really mobilize resources to the tune of buying the vehicle that suits the chairperson LC5, given the fact that Rukungiri district has areas that are considered to be hard to reach, surely we can spend the whole financial year without doing anything. Why we are going back. I don't know why death is taking us back. In one of our councils, Mr. Speaker, we were told that some people with authority met other people with authority in Kampala, and the chairperson's vehicle was one of the things they requested for. Those vehicles come, not necessarily the one of Burundi, but they come from Ministry of Local Government, and I think it hasn't yet closed its offices. We Geoffrey Kyomukama ori Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Rukungiri nawe naagira ngu obwahati taine ntambura yoona kandi obwo aine kurambura purogyekiti za gavumenti. How will the chairman who be moving between now and when we get any results from the MPs? I think we need to do some tentative measures and wait to hear from the MPs. I think the only quick solution we have is to continue repairing the vehicle. Council can make your resolution and give it to us. Earlier, I think we had talked about it, but of course it needs a follow-up from government. If it is to get it from government, if it is to follow up. Omu gandi makuru ba kansara b'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Mutoma bahoniire hakye kujugutirana obutebe omu rukiiko rwabo rwa kanso. Eki kiizireho bwanyima y'omuntu omwe obaire atairwe aha kakiiko k'amataka ahabwa disiturikiti egi kushangwa aine amaziina abiri gatarikushushana kandi ahu entongane niho ziimukiire bamwe baketomboitera ceyamaani ahabw'okuha emirimo orubaju rumwe. Also move on nyina wa kanso. I'm very sorry. Omusigirwa nanaaba okuguru kumwe. Kwonka iwe nawe amaguru goona oganaabe gakurema inaaba. I must be open. Okinture wareeba okunaaba amaguru otateera kwikiriza kwikiriza kansara. Sipiika waitu aije tuze omu rukiiko. Nitukugambira tukama notuganza. Nakubuuza nyowe nkunzire ngambira eizina Kashesha na Kasese. To preside over the meeting. To preside. That's actually you have known it. I would like, and I will ask you kindly, as Honorable Speaker, Right Honorable Speaker. That time, the chairman brought a name from Mutoma Town Council, which he had some problems and we refused it. It could be better. We are saying basic the region. Next item on the agenda. Greenford Kapota, omuhwezi wa sipiika okiikiise orukiiko oru ebintu kubimukiriza amaani, yaakoresa eiteeka eiziina eryo okurugaarira omu kanso endiijo. The ruling of the speaker when you read the law when a matter is final. Gashakwa Ben Muhoozi na Dan Basibye.